Tere, minu nimi on Marten. Ma elan Lätis ja olen 14-aastane. Mulle siin laagris kõige rohkem meeldivad ekskursioonid. Tere, ma olen siis Irene, ma olen 16-aastane, et olen Itaaliast. Siin laagris kõige rohkem meeldib mulle teiste laste erinevaid keeli kuulata. Tere, mina olen Arpad Ungarist, 17 aastat vana ja mulle meeldib laagris kaarte mängida. Tere, minu nimi on Chloe, ma olen 13 ja ma elan Inglismaal. Mulle meeldib paatiga sõita. Tere, mina olen Marko, ma olen 17, ma tulen Itaaliast ja mul laagris meeldib kõige rohkem võrkpalli mängida. Tere, minu nimi on Rasmus, ma olen 14 ja tulen Ameerikast. Minule meeldib kõige rohkem ujuda.